Autoridade RAEOA sei halo reabilitasaun ba estrada rurál hodi fasilita movimentu populasaun nian. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA, Rogério Tiago Lobato, sesta ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza kona-ba projetu reabilitasaun estrada iha RAEOA ne'ebé liga ba postu administrativu sira. Tuir Prezidente Autoridade, sira sei esforsu hodi halo reabilitasaun ba estrada rurál hodi fasilita movimentu populasaun, tanba tinan 20 ona mak la halo manutensaun. Hanesan ha'u dehan, projetus de emerjénsia atu hasai ita-nia populasaun sira husi izolamentu, tanba fatin hanesan dalan ba husi Oekusi ba iha Pasa bele di'ak, husi Pasa ba Niti bele di'ak, husi Pante Makasar ba Niti bele di'ak, ne'e tinan 20 ona, 20 resin ona mak estrada sira la halo. Ne'ebé ami agora, liuhusi projetu de emerjénsia sira-ne'e, ita aterru, tanba osan boot atu halo estrada definitiva la iha. Ne'ebé osan uitoan ne'ebé ami iha ne'e, ami uza para atu halo aterru, para atu hasai, hanesan ha'u dehan ona, komunidade sira husi izolamentu, para sira bele la'o bá la'o mai à vontade. Ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun, i ha'u mai informa señór Primeiru-Ministru. Estrada rurál ne'ebé autoridade atu halo reabilitasaun ho kilómetru 90, no sei gasta orsamentu millaun 5. Projetu reabilitasaun ne'e la afeta ba komunidade tanba molok realiza, autoridade halo uluk ona aprosimasaun ne'ebé hetan kooperasaun di'ak husi populasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.